Hina yash'urut thalibu bihajatihi ilaihi. Nalèkana arassa otabâ ngarassa'aghi, at-thalibu pasèra orèng sè nyarè, nyarè'aghi orèng akadhiyâ Warithul Muhammadi nèka, bihajatihi kalabân kabhutowanna thalib ilaihi dâ' Al-Warithil Muhammadi. Ka syu'uril maridi akadhiyâ ngarassa'aghina orèng sè sakè', bihajatihi kalabân kabhutowanna èngghi marid, ila thabibi dâ' ka dokter alaihi, panèka wajib è ngatasè ka'dissa' thalib, ya'ni wajib nèka kodhu maksud. Mon sampèyan la arassa cè' bhutona dâ' ka ngapolong ngajhi dâri Al-Warithul Muhammadi. Ngajhi ka'dinto ghi' lebbiyan ka praktek. Nèka ngajhi praktek, bânnè ngajhi akadhi ka'dinto praktek. Praktek carana ghi' dâremma bân laèn samacemma, pas mabeccè' ghulina atè bân saterrossa. Mon la aromasa cè' bhutona, bahkan kabhutona padâ bân orèng sakè' bhuto ka dokter, alaihi panèka wajib otabâ kodhu è ngatasè ka'dissa' èngghi at-thalib, ayyasduqa dhinèng jujur, ayyasduqa dhinèng kodhu jujur pasèra ka'dissa' thalib, al-azma dâ' ka sajjhâna, wa yusahhiha bân mateppa' pasèra thalib, an-niyata dâ' ka niyatta, wa yattajiha bân nojjhu pasèra at-thalib, ilallahi dâ' ka Allah Ta'ala, biqalbin kalabân atè, dhari'in sè tadharru', dhari'in sè tadharru'. Tadharru' yakni orèng ka'dinto betul-betul marendhâ abâ' kalabân, atau meminta permohonan kalabân sepenuh atè. Nè maèna abâ' abdhina kèng cè' bhutona, ya Allah, nèka dhari' nyamana. Mutadharri', tadharru'. Marè saka'dinto, biqalbin dhari'in munkasirin sè pecca. Maksodda munkasir sè pecca ka'dinto, cè' terrona ongghu nemmowa Al-Warithul Muhammadi sè bhâkal anonton dâ' ka abâ'. Yunadihi fi jawfil lail. Yunadi halè anida, mamadul yani. Pasèra thalib hi dâ' ka Allah fi jawfil laili è nga'-tengnga'anna malem. Wa yad'u bân anyo'on pasèra thalib hu dâ' ka Allah fi sujudi dâlem sojudda thalib. Wa a'qabi sholatihi bân bânnya'-bânnya' marèna sholatta at-thalib. Dâ' remma sè èkadu'a, sè èkamohon, sè èkanida dâ' ka ajunanna Allah. Allahumma ya Allah, dullah, moghâ aberri'a pètodhu ajunan nèdhâ ka abdhina, 'ala man nemmo è ngatasè orèng, yadullu sè bhâkal aberri' pètodhu man nèdhâ ka abdhina, 'alaika nojjhu dâ' ka ajunan. Ya Allah, berri' abdhina pètodhu kaangghuy tatemmo bân orèng sè orèng nèka bhâkal nonton abdhina kaangghuy bisa dâpa' dâ' ka ajunan, yakni maqam sholihin. Wa ausil bân moghâ madâpa' ajunan nèdhâ ka abdhina ila man dâ' ka orèng. Yusiluni ilaika sè madâpa' èngghi man nèdhâ ka kaulâ ilaika nojjhu dâ' ajunan. Ya Allah, berri' pètodhu abdhina kaangghuy tatemmo kalabân orèng, sè orèng ka'dinto bhâkal noduwâghin abdhina nojjhu dâ' ka ajunan, bân padâpa'aghi abdhina dâ' ka orèng sè bhâkal madâpa' abdhina dâ' ka ajunan. Pènta pajhujhur. Mon sampèyan la aromasa abâ' rèya salbut, abâ' rèya dâ' remma, abâ' rèya dâ' remma, mènta ongghuwân dâ' ka ajunan Allah. Bân marèna bhâjâng, è dâlem solat-solat sonnat, è dâlem sojud atau solat-solat fardhu, bahkan neng è akhèr atau neng kèna kadhibi' bânnè dhâddhi imam. Bi-lebbi neng jaufal lail, nyo'on dâ' ka Allah, "Allahumma dullani, Allahumma dullani ala man yadulluni alaika." Ya Allah, berri' pètodhu abdhina kaangghuy tatemmo dâ' ka orèng sè orèng ghellâ' bhâkal aberri' pètodhu dâ' abdhina kaangghuy dâpa' dâ' ajunan, "Wa ausilni ila man yusiluni ilaik." Pamènta. Tetep kaulâ bân panjhennengngan è dâlem hal akadhi ka'dinto nyandhâr dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong, mon la sampèyan la cè' terrona andi' orèng sè èkasoba'a, wis. Kabbhiyaghi mènta ka Allah. Kabbhiyaghi mènta ka Allah. Ya, hidup tetap alako-alako, tapè tetep nyo'on dâ' ka ajunan Allah. Lagi Allah sè bhâkal anontona. Sè nomer dua, Alaihi panèka kodhu ing attasè ka'dhissa' at-talib, ayyabhatsa dhinèng nyarè, dhinèng neliti, ayyabhatsa dhinèng anyarè, pasèra talib, fi baladihi, è dhisana ka'dhissa' talib, wa yufattisyu bân nyalèssè cè' nyarèna pasèra talib. Wa yas'alu bân atanya talib anil mursyidi dhâri mursyid, orèng sè nonton, orèng sè aberri' pètodhu kalabân mekanisme tasawuf tantoèpon, bidiqqatin kalabân detail, wantibahin bân intibah. Intibah nèka waspada atau sadar. Ghaira multafitin halè sè ta' atolè. Lima è kaandi' bhârâng. Yusyi'u sè anyebbhârraghi. Hi dâ' ka emma ba'duhum pasèra satengngana kabbhi manossa, min faqdil mursyidil murabbi, dhâri tadâ'na mursyid sè betul-betul, sè murabbi, sè adidik, fi hadza zamani, è dâlem panèka nyatana zaman. Ta' osa atolè dâ' ka pendapetta orèng sè ngoca'aghi la ta' kèra nemmo mon satèya jârèya. La pas nyarè nemmo ta' nemmo lagghi' ca'na Allah. Fa idza lam yajid ahadan fi madinatihi, maka nalèkana ta' nemmo pasèra talib, ahadan dâ' ka sèttong orèng, fi madinatihi, è kottana ka'dhissa' èngghi talib, falyabhats, maka beccè' nyarèya talib anhu dhâri ka'dhissa' èngghi mursyid otabâ al-warithil Muhammadi, fi mudunin ukhra, è dâlem bânnya'-bânnya' kotta ukhra sè laèn. Mon è dhisana sampèyan ta' nemmo mangkat nyarè, atanya ka rèng-orèng sapa sè dhâddhiyâ mursyid. Ala tara aponapa ta' ngolatè pasèra sampèyan? Al-maridha dâ' ka orèng sakè'. Yusafiru halè musafir marid ila baldatin tsaniyatin dâ' ka dhisa sè nomer duwâ', yakni sè laèn, litadawi kaangghuy aobhât. Idza lam yajid nalèkana ta' nemmo pasèra marid, at-tabibal mukhtass dâ' ka dokter sè spesialis, sè khusus. Au hina ya'jizu otabâ nalèkana apes pasèra ka'dhissa' èngghi marid, atibba, apa nè? Au hina ya'jizu nalèkana apes atibba'u madinati pasèra bânnya'-bânnya' dokter kottana èngghi marid, an tasykhisi da'ihi, dhâri menganalisa panyakètta èngghi marid. Au otabâ hina ya'jizu atibba'u madinati an tasykhisi da'ihi, dhâri menganalisa. Oke. Bahasana mon kedokteran mendiagnosa. Apa congo'? Apa panyakèt lo' ètemmo bi' engko'? Panyakèt apa kakè mè' bârâ tabung somma? Lo' tao engko'. Berarti tak bisa mentasykhis, tak bisa mendiagnosa penyakit apa rèya. Wa ma'rifati dawaihi, bân ta' bisa ngaonèngè, ay ya'jizu an ma'rifati dawaihi, apes dhâri ngaonèngè obhâtta ka'dhissa' èngghi marid. Panyakètta ta' tao, ko' jhâ' panyakèt apa, apalagi obhâtta, ya jelas nèka. Otabâ ètemmo jhâ' panyakèt nèka kèng ta' andi' obhâtta. Mangkat entar ka naghârâ laèn, entar ka Madinah laèn, entar ka tempat laèn, karna kaangghuy aobhât. Wa mudawatul arwahi, bân dhinèng anambhâi bânnya'-bânnya' roh, tahtaju panèka ngabhutonè ponapa mudawatul arwah, ila atibba'a, dâ' bânnya'-bânnya' dokter, amhara, sè lebbi mahir, sè lebbi pandai, min atibba'il ajsam, dhâri bânnya'-bânnya' dokter bânnya'-bânnya' bhâdhân. Nèka dokter bhâdhân sampè' nyarè man-dhâmman mon la ta' nemmo, sè diagnosa ta' tao otabâ obhâtta ta' andi', mangkat dâpa' man-dhâmman. Apalagi samangkèn ka'dinto nambhâ'âna panyakètta erroh. Sedangkan panyakètta erroh nèka bhuto dokter sè lebbi ahli, ta' kor-sokor. Maka menjawab pertanyaan ghellâ' kan sè pertama kodhu mènta ka Allah, sè nomer duwâ' pas nyarè. Walil mursyidi, bân panèka èkaandi' mursyid. Mursyid nèka bânnè mursyid. Syurutun, dhinèng bânnya'-bânnya' syarat. Nèka ngala'aghi nempa' lagi, amma syartul awal, lanjut lagi. La budda sè kodhu minha dhâri ka'dhissa' syurut, hatta yata'ahhala, sampè' kodhu ngahliyaghi pasèra ka'dhissa' èngghi mursyid, Li irsyadin nasi, kaangghuy aberri' pètodhu bânnya'-bânnya' manossa. Wa hiya, bân dhinèng kassa' syurut, arba'atun, panèka empa'. Arba'atun, panèka empa'. Sèttong. Ampon, sabâ', sabâ'. Abi Umi, Abi Umi. Molaè kassa'. Ayyakuna aliman bil faraidil ainiyah. Panèka kodhu bâdâ pasèra mursyid, aliman panèka sè alèm, ngaonèngè kalabân bânnya'-bânnya' kafardhuwan-kafardhuwan sè bângsa fardhu ain. Ta' bisa ta' andi' orèng ta' andi' èlmo madhâddhi mursyid. Dua, ayyakuna arifan billah. Panèka sè rowa. Panèka kodhu bâdâ mursyid arifan panèka sè onèng billahi kalabân Allah Ta'ala. Arifan billah. Onèng ka Allah ka'dinto yakni melalui pengalaman. Allahumma ij'alna minhum. Ayyakuna khabiran bi taraiqi tazkiyatin nufusi wa wasaili tarbiyatiha. Ayyakuna panèka kodhu bâdâ mursyid sè nomer tello', khabiran panèka cè' onèngnga, khabir ka'dinto cè' onèngnga. Onèng kalabân pengalaman. Bi taraiqi tazkiyatin nufus, kalabân bânnya'-bânnya' jhâlânna nyoccèyaghi bânnya'-bânnya' nafso, wa wasaili tarbiyatiha, di samping onèng jhâlânna mabersè masoccè nafso, bân bânnya'-bânnya' wasilah, bânnya'-bânnya' parantarana adidik ka'dissa' nafso. Sè nomer empa', ayyakuna ma'dzunan bil irsyadi min syaikhihi, panèka kodhu bâdâ pasèra ka'dissa' èngghi mursyid ma'dzunan panèka sè èberri'i idzin bil irsyadi kalabân amursyidi. Masa kita, karena mursyid nèka terkenal pon nang è daerah Madhurâ. Min syaikhihi, dari ghuruna ka'dissa' mursyid. Empa' syarat ka'dinto. Sè samporna tantoèpon. Bânnè pas laèn langsung ta' anu, kèng ta' samporna. Tapè manabi ka'dinto khabiran bi taraiqi tazkiyatin nufus wa wasaili tarbiyatiha nèka betul. Dâ' remma sè anu. Manabi ta' anu. Amma syartul awwal fa yanbaghi an yakunal mursyidu aliman bil faraidil ainiyah. Wallahu ta'ala a'lam.